Ko meʻa hifo ki lalo, ka tau fanongo ki he piokālafi ʻa e pekia. Tapu pea mo e misiteli fakalilolilo ʻo ʻetau kakapa ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Lātūhifo. Tapu kia Moatau mo houʻeiki. Tapu ki he Vika Seniale mo e kau fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he kau taʻahine tāupoʻou mo e kau moʻui fuakava. Tapu kia Pulotu Kātoa mo haʻa matāpule. Tapu ki he tauhi pea mo e siasi. Tulou mo e fakaʻeiki ʻoku ʻepa, Pātele Saimone Tionisio Moala. Pea tapu pea mo e faʻoa ʻo Manafa. Tulou mo e Kavaʻulie, e Toʻomalama ʻo Liukavamelie. Tuku ke u hūfanga ʻi he vaʻe ʻo Matoka, kae ʻatā moʻoku ke u fola atu siʻi Lounonu Popuani, ka ko e piokālafi ʻo Pātele Saimone Tionisio Moala. Ko Pātele Saimone Tionisio Moala, naʻe tupu hake ia he ongo mātuʻa, ko Soane Taulepa Moala ʻo Nukuleka, pea mo Viliami Fifita, pea mo Vailima Fifita ʻo Lapaha. Naʻe tupu hake ʻa Pātele Saimone Tionisio Moala ʻi he fānau ʻe toko fitu. ʻA ia ko e lahi taha, ko Talimoni Moala, ko ʻene siʻi pekia kei siʻi pē. Hoko ki ai ʻa Pātele Saimone Tionisio Moala, ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ki heni. Hoko ki ai ʻa Selu, hoko ki ai ʻa Saia Moala, kuo ne ʻosi pekia. Hoko ki ai ʻa Feleʻunga, hoko ki ai ʻa Falakiko, pea ko e siʻisiʻi taha ko Sione, kuo ne ʻosi pekia. Naʻe ʻi ai pea mo e fānau ohi, ko e fakalahi ʻo e fāmili, ʻa ia ko Kaiefe kuo ne siʻi pekia, ʻAtungia kuo ne siʻi pekia, pea pehē kia Lote kuo ne siʻi pekia. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Pātele Saimone Tionisio Moala ʻi he ʻaho 6 ʻo ʻOkatopa ʻi he 1951. Naʻe papitaiso ʻa Saimone ʻe Pātele Faʻone Hefa ʻi he Siasi Katolika ʻi Lapaha ʻi he ʻaho 8 pē ʻo ʻOkatopa ʻi he 1951. Naʻa ne tali ʻa e sākalameta ʻo e Kofilimasio ʻi he ʻaho 17 ʻo Sepitema 1962 ʻe Pikopō Soane Hupeto. Naʻe tupu hake pē ʻa Saimone ʻi Nukuleka, ʻo ne hū ʻo ako ʻi he GPS ʻa Talafoʻou ʻi he 1957 ki he 1962. Naʻe hoko atu ʻene ako ki he Ako Māʻolunga Sangatu Soane ʻi he 1963 ki he 1970. Naʻa ne fua fatongia ki he Tau Mālohi Fonua ʻa Tonga mei he 1971 ki he 1974. Naʻa ne maʻu faingamālie foki ʻi ha ako makehe ʻi he tafaʻaki tekinikale ki Sydney, Australia, ʻi he 1975 ki he 1976. Naʻa ne fanongoa e fakaafe ʻa Sēsū ki he moʻui pātele, ʻo ne hū ai ki he Seminālio ʻa e Pasifiki ʻi Fisi, ʻi he 1977 ki he 1983. ʻI he ʻaho 29 ʻo Sune 1983, naʻe fakanofo ai ʻe Pikopō Pātele Sio Fīnau ki he lakanga tapu ko e pātele ʻi he Falelotu Malia Tupu ʻImākulata, Maʻufanga. Ko ʻene ngaahi misiona ʻi hono fatongia ko e pātele. ʻI he 1983 ki he 1985, naʻa ne hoko ko e tokoni tauhi palōkia, ka pātele Siaosi Kale, ki he Palōkia Sangato ʻAtonio Patua, Nukuʻalofa, pea mo e Palōkia Sangato Soane Papitaiso ʻi Pea. ʻI he 1985 ki he 1988, naʻe ui ia ke ne hoko ko e tauhi palōkia ki he Palōkia ʻEua. ʻI he 1988 ki he 1990, naʻa ne hoko ko e tauhi palōkia ki he Palōkia Niuatoputapu. ʻI he 1991 ki he 1993, naʻe ui ia ki he tauhi palōkia, ki he palōkia Lapaha mo e palōkia Kolonga. ʻI he lolotonga ko eni, naʻe toe fakafatongiaʻi ʻaki ʻa Pātele ki he timi akonekina ʻo e ngaahi hoa fāmili, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Marriage Encounter, pea mo Pātele Kalino mei he 1990 ki he 1997. ʻI he 1993 ki he 1995, naʻe fekauʻi ai ia ke ne hoko ko e tauhi palōkia, ko e tokoni tauhi palōkia kia Mōseniolo Lava ʻEnosi, ʻi he palōkia Malia Tupu ʻImakulata Maʻufanga. ʻI he 1995 ki he 1997, naʻa ne hoko ai ko e tauhi palōkia ki he palōkia Vavaʻu mo e palōkia Niuafoʻou. ʻI he 1997 ki he 2007, naʻe ui ai ia ke hoko ko e Chaplain maʻa e kāinga Tonga ʻo ʻAmelika. Lolotonga ʻene fai fatongia ko eni, naʻa ne fokotuʻu ai ha ngaahi kominio foʻou ʻe 16 maʻa e kāinga Tonga. Naʻa ne fakalāuʻi ai heni e kulupu Sangatu Sosefo mo e Teunga Ngingila. Naʻa ne fokotuʻu ai e kōsilio ʻe nima fakavāhenga maʻa e kāinga Tonga ʻo ʻAmelika. ʻI he 2007 ki he 2010, naʻe ui ai ia ke ne hoko ko e tauhi palōkia ʻo e palōkia Hihifo. ʻI he 2010 ki he 2011, naʻe ui ai ia ke misiona ki Samaika, ko e tokoni ʻi he Cathedral ʻo e Diocese Montego Bay. ʻI he 2011 ki he 2012, naʻa ne hoko atu ai pē ʻi Samaika ko e tauhi palōkia ʻi he palōkia Brownstone, pea mo e palōkia Alva ʻo Samaika. ʻI he 2013 ki he 2021, naʻe toe ui ia ki ʻAmelika ke tokoni kia Pātele Sione Laina Kātoa mo Pātele Kapiolani Kakala. Ko hono natula, ko e tangata moʻui fiefia mo fakasōsiale, ko e tangata mataʻofa, ko e tangata fetokoni, ko e tangata mateaki mo mamahiʻi fatongia, ka ko e kio ʻene moʻui ko e lotu. ʻI he 2022 ki he 2024, naʻa ne maʻu mālōlō leva mei he ngaahi fatongia lalahi fakapātele, ʻo makatuʻunga pē mei he mahamahaki, pea mo e ongosia e sino he ngāueʻi e misiona. Naʻa ne mālōlō atu leva ki hono nefiu ko ʻOnesema mo Monika, pea mo e tokanga kina Vailima Junior, Moala Taulepa Junior, Hasini pea mo Saia. ʻI he ʻaho 7 ʻo ʻAokosi, 2025, naʻe tali lelei ai ʻe Pātele Saimone Tionisio Moala ʻa hono ui mei he ʻOtua ke ne foki ange he kuo lava ʻene misiona. Ko e pekia eni ʻa Pātele Saimone Tionisio Moala ʻi hono taʻu 73, māhina ʻe 10, pea mo e ʻaho ʻe 1. Pea ko ia ai, ko e taʻu ia ʻe 43, māhina ʻe 1, mo e ʻaho ʻe 9, ʻene tauhi ki heʻene fuakava mo hono ʻEiki ki hono vokasio pātele. Kole pē he faingamālie ko eni ke lau atu pea mo e kiʻi tohi mei he ʻAkitaiosisi ʻo Los Angeles. Dear brothers and sisters in Christ, greetings in the risen Lord. On behalf of the Archdiocese of Los Angeles, I extend condolences to the family and friends of Father Saimone Moala. I give thanks to God for the blessing of his many decades as a humble worker in the vineyard of the Lord, especially among the Tongan Catholic communities in Southern California. I pray that Jesus take Father Moala to himself, welcoming him to the great multitude of saints. Well done, good and faithful servant. I pray too that we keep our eyes ever fixed on Jesus, the resurrection and the life. Peace in Christ. Father Parker, Vicar for Ethnic Ministry, Vice Chancellor, Los Angeles. Toka ʻi he fiemālie, Pātele Tionisio Moala. Muʻomuʻa atu ā, kae tuku pē muʻa kia kimautolu, ke mau fai fononga atu ʻi he mohu ʻamanaki lelei. Saimone, te mau lova atu pē, pea mo e hūfaki, pea mo e lotu, pea ke hūfakiʻi mai kimautolu ʻi he misiona ʻoku ui mautolu ki ai. ʻOfa atu. Fakatulou atu. Pea tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa ki he motuʻa ni ke fakakakato ʻa e fatongia kuo fai ki ai siʻoto uiuiʻi. Ko e tala fatongia mo e ʻofa mei he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. Ko 2725 Lance Corporal Pātele Saimone Tionesi Moala, Nukuleka, Tongatapu. Naʻa ne fakamoʻoni mo fuakava ke fakahoko ʻi he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he ʻaho 17 ʻo Sānuali 1972. Naʻa ne lavaʻi lelei ʻa e fuofua ako uike ʻe 12, Basic Military Training, ki he kau tau, pea naʻe fili ia ke fakahoko fatongia ʻi he kongakau Malini Fakatuʻi ʻa Tonga, Royal Tonga Marine. Naʻa ne mātuʻaki ʻa hono fatongia ʻo aʻu ki heʻene poaki mālōlō mei he kau tau. Naʻe fakakakato foki ʻe Pātele Saimone Moala ʻa e ngaahi ako ke hiki fakaʻilonga ʻo tatau pē ki Tonga ni mo tuʻapuleʻanga foki. ʻI he ʻaho 14 ʻo ʻAokosi 1973, naʻe foaki kiate ia ʻa e fakaʻilonga taha, Lance Corporal. Neongo ʻa e falala ʻa e kau taki mo e Potungāue ki he tokotaha ni, ka naʻe fisi ki tuʻa meiate ia ʻa ʻene fie hoko ki he lakanga tapu. Ko ia ai naʻe tali lelei ʻa ʻene poaki mālōlō mei he kau tau ʻi he ʻaho 1 ʻo ʻEpeleli 1974. Ko e lava kakato ia ʻa e taʻu ʻe 2, māhina ʻe 2, ʻaho ʻe 15 mālō, ʻa ʻene fakahoko fatongia mateaki maʻa e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā ʻa Tupou mo Houʻeiki. Ko e tokotaha fakahoko fatongia ʻosikiavelenga, ʻulungaanga lelei, mo mateaki ki ha faʻahinga fatongia pē naʻe fakafatongia ʻaki ia. Pea naʻe hoko ʻene moʻui ko e sīpinga lelei kia kinautolu ʻa e kau muiaki ki he Potungāue ni. Ko eni kuo ongona mai kuo tatau ʻo fangatuku mai ʻa Lance Corporal Moala ʻa hono fatongia ki hono kau muiaki ʻi he maama ko eni. ʻOku ongo ki he ʻeikitau, pea pehē ki he kau tau ʻa e māvae mo e siʻi tamaioʻeiki ni. Ka tau fakatauange pē ʻe ʻikai tanumia ʻi heʻetau manatu ʻa kinautolu naʻa nau tuʻu ʻo pole ki he fatongia ni, ke tauhi ʻa e totonu mo e langilangi ʻo e ʻOtua, pehē ki he melino mo e tauʻatāina ʻa e hau mo e fonua. ʻOku ʻoatu ai heni mei he ʻeikitau kae ʻumaʻā e ngaahi lakanga kotoa pē ʻi he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e pōpoaki ʻofa mo e fie kaungā mamahi ki he fāmili mo e kāinga kotoa pē. Fakatauange pē ke nofoʻia ʻiate kimoutolu ʻa e nonga ʻa e ʻEiki. ʻOfa ke kei lakoi fielelei ai pē ʻa ʻEne ʻAfio, Tama ko Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Fakaʻapaʻapa atu, Lord Fie Lakepa, Pilikatia, ʻEikitau Kautau ʻa ʻEne ʻAfio. Leveleva ʻa e fakahohaʻa kau tatau atu. Kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Hoko atu ʻetau ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tuku pē muʻa ke u kau ʻi he fakaangiangi ʻo e talamuʻaki ʻo e kātoanga ʻo e houa ko eni. Kae tuku ke u ʻoatu ha talitali, loto fiefia, loto hounga kiate kimoutolu ʻi he laumālie ʻo ʻetau ua lolo ʻi he pangai ʻo e lotu, ʻe fai e fakahekeheka mo e tokoua ko eni, ka ko e tamai fakalaumālie pea maʻau, pea mo kimautolu, ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni. Falakiko, ʻumaʻā e toenga e fāmili. Tuku ke u fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Kātinali, ʻumaʻā hoku fanga tokoua pātele, ka ko e fāmili ʻo Pātele Tionisio Moala. Kae ʻumaʻā e kāingalotu, e tauhi palōkia mei ʻEua, pea mo e palōkia kotoa pē, ʻa ia naʻa tau fanongo. Naʻa ne fai ai ʻa e fakaū ʻi hono fatongia, ka ko ʻene fakakakano ʻa e misiona ʻa e ʻOtua ʻi he kāingalotu. Koeʻuhi ko e taufa kuo tō takutaku ʻi he loto fale ʻo e fāmili, ka ko e siasi, pea mo e taiosisi. Fakatauange ke hoko e ʻaho, pea mo hono kātoanga, ko ha fakamanatu kiate kitautolu ʻa e misiteli ʻo e ʻofa taumamaʻo ʻa e ʻOtua, ʻi he taʻu ʻe 73 mālō ʻa ʻene toʻo fatongia poto mo hao ʻi he siasi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻAho ni kuo ne kau fakataha pea mo kimautolu, hono hiki pea mo hono momoi ʻa e tōputapu ʻo e kātoanga ʻa ē naʻa ne maʻunga ki ai. Ka ko ʻene fofonga mālie kiate kimoutolu, ʻo hangē ko ʻene ʻeʻepa, ke ne kau fakataha pea mo kimautolu, hono hiki hake ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa vaivai pē ʻa Pātele Saimone Tionisio Moala. Ko e laumālie ia ʻoku tau ʻi heni ai, ke tau kole ʻa e fakamolemole ko ia pea maʻa kitautolu. Kae ʻumaʻā siʻane tōnounou lolotonga ʻene toʻo fatongia. Tau punoutosiʻi muʻa pea tau fakalongosiʻi ʻiate kitautolu. Tau hanga hake ki he Tamai, kole ʻene fai manavaʻofa maʻa Pātele, pea maʻa kitautolu ʻoku tau tutuʻu mai. Koeʻuhi pē ke tau tuha pea mo taau, pea mo e feilaulau ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau fai ʻa hono momoi hake. Kuo u vete ki he ʻOtua Māfimafi, pea mo kimoutolu foki kāinga, angahala ʻaupito ʻi hoku loto, mo hoku ngutu, pea mo ʻeku ngāue, kae ʻumaʻā foki ʻeku taʻefai ʻa e fatongia naʻe totonu ke u fai. ʻIo, ko e angahala, pea ko ʻeku angakovi, ko ʻeku angakovi, ko haʻaku pē angakovi. Ko ia ʻoku ou kole atu ʻe he Sangata Malia ko e Taupoʻou ai pē, mo e kau ʻāngelo, mo e kau sangato fua pē, pea mo kimoutolu foki kāinga, mou hūfia ki he hotau ʻOtua. Tauange ke tō mai kiate kitautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo ne fakamolemoleʻi ai ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki ʻa kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, naʻa ke fili ʻa homau tokotaha ko eni, ko Saimone Tionisio Moala, ke ne ngāue ko ha pātele maʻa ho kakai, pea mo ne ʻinasi e fiefia mo ongosia ʻa ʻenau moʻui, ke ke hangai fofonga mai kiate ia ʻi hoʻo meesi, pea ke foaki kiate ia e pale ʻo ʻene toʻo fatongia, pea mo e kanokato e moʻui naʻe palōmesi kiate kinautolu ʻe te nau malangaʻi ho ongoongolelei toputapu. Hūfanga atu ʻemau lotu ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ʻa ē ʻoku ne ʻafio pea mo pule fakataha mo koe pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. Folofola ʻuluaki, ʻoku toʻo mei ʻAisea vahe 25. Pea ʻi he moʻunga ko eni ʻe fai ʻe Sēsū Kilisitō ki he kakai kotoa pē ha kātoanga meʻalolo, ha kātoanga uaine kuo fisi, ʻani meʻalolo kuo loloʻi ʻaki ʻa e ngako ʻo e hui, ʻani uaine kuo fisi ʻo sivi ke masivi. Pea ʻi he moʻunga ko eni, te ne folofua ʻa e mata ki ʻolunga ʻo e pūlou ʻoku pūlonga ʻaki ʻa e ngaahi kakai, mo e ʻufiʻufi kuo fofola ʻi he ngaahi puleʻanga. Te ne folofua ʻa mate ʻo taʻengata. Pea ko ʻAtonai, pea ko Sēsū Kilisitō, te ne holoholo ʻa e loʻimata mei he mata fua pē. Pea te ne ʻave ʻa e manukiaʻanga ʻo hono kakai mei he funga ʻo māmani kātoa. He kuo folofola ki ai ʻe Sēsū, pea ʻi he taimi ko ia ʻe lau ʻo pehē: Vakai, ko hotau ʻOtua eni, ʻa ia naʻa tau tatali ki ai, te ne fakamoʻui kitautolu. Ko Sēsū eni naʻa tau tatali ki ai, tau tomeʻe ʻo fiefia ʻi he fakamoʻui ʻoku ne fai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 41. Ko hoku laumālie ʻoku fieinua ki he ʻOtua. Hangē ko e holi ʻo ha hainite ki he vai ʻoku tafetafemālie, ʻoku pehē mo e holi hoku laumālie kiate koe, ʻe hoku ʻOtua. ʻOku fieinua hoku laumālie ki he ʻOtua, ko e ʻOtua koe ʻo ʻeku moʻui. Ko ʻafenai te u toki lava ai ʻo hū atu ʻo mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua? Foaki mai ʻa hoʻo maama mo hoʻo moʻoni, pea ke nau hanga ʻo tataki au. Tuku ke nau hanga ʻo ʻomai au ki ho moʻunga tapu, ki he feituʻu ʻoku ke ʻafio ai. hoku huhuʻi, te u fakamālō kiate koe ʻaki ʻa e haʻape. ʻE ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko hono ua ʻo e folofola, ko e tohi Ngāue vahe 9. Pea naʻe nofo ʻi Siopa ha fefine ako naʻe hingoa ko Tāpaita, ʻa ia ʻoku ui ʻi he lea ʻe taha ko Toakase. Ko e fefine ia naʻe mohu he ngaahi ngāue lelei mo e fai ʻofa ki he tuʻutāmaki, ʻa ia naʻa ne toutou fai. Pea ʻi he taimi ko ia, naʻa ne tuʻia ʻi ha mahaki ʻo ne pekia. Pea hili ʻenau tatafi ia, naʻa nau tuku ʻi ha loki ʻi ʻolunga. Pea ko e meʻa ʻi he vāofi ʻa Lita mo Siopa, mo e fanongo ʻe he kau ako ʻoku ʻi ai ʻa Pita, ko ia naʻa nau fekau atu kiate ia ha ongo tangata, ke na kole ʻo pehē, ʻOua te ke loulouaʻa ke aʻu mai kiate kimautolu. Pea tuʻu ʻa Pita ʻo ō mo kinautolu. Pea ʻi heʻene lava mai, naʻa nau ʻohake ia ki he loki ʻi ʻolunga. Pea tuʻutuʻuni mai ʻa e kau uitou, ʻoku nau tangi mo fakaʻaliʻali honau ngaahi kofu loto mo e ngaahi kofu tuʻa, ʻa ia ne ngaohi ʻe siʻi Toakase ʻi heʻene kei ʻiate kinautolu. Pea kapusi kinautolu kotoa ʻe Pita, ʻo ne tūʻulutui ʻo lotu, ʻo ne toki tafoki ʻo lea ki he ʻangaʻanga ʻo pehē, Tāpaita, tuʻu hake. Pea ʻā ai ʻa e fefine, pea ʻi heʻene vakai kia Pita, naʻa ne nofo hake. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻa e ongoongolelei. Ko au ʻa e taʻetuʻu mo e moʻui, ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Pea ko ia pē ʻe tui mai kiate au, ʻe ʻikai ke mate ia ʻo taʻengata. ʻOua ke afea ʻe moutolu ʻa e ʻEiki. konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Sione. Sione ko hono 19 ʻo e vahe. Ko ia naʻa nau maʻu ʻa Sēsū, pea ʻalu atu ia ʻoku ne fua moʻona hono kolosi, ʻo ne aʻu ki he potu ʻoku ui ko e Potu ʻUlupoko, ko hono ui faka-Hepelū ko Kolokota. Pea ko e potu ko ia naʻa nau kalusefai ai ia. Pea ai mo ha toko ua, ko e taha mei hē, mo e taha mei hē, kae ʻi loto ʻa Sēsū. Pea naʻe tuʻu ʻi he tafaʻaki kolosi ʻo Sēsū ʻa ʻene faʻē, mo e toko ua ʻene faʻē, ko Malia ko e uaifi ʻo Kaliopasi, Malia mei Makitala. Pea ʻi he vakai ʻa Sēsū ki heʻene faʻē, mo e tuʻu ai ʻa e tama ako naʻa ne ʻofa ai, naʻa ne folofola ki heʻene faʻē, Fefine, ko ena hoʻo tama. Hili ia naʻa ne folofola ki he tama ako, Ko ena hoʻo faʻē. Pea mei he taimi ko ia naʻe ʻave ʻe he tama ako ʻa e fefine ko ia ki hono ʻapi ʻoʻona. Pea hili ia, pea ʻi he meaʻi ʻe Sēsū kuo ʻosi eni ʻa e meʻa kotoa, pea ke fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu, pea folofola mai, ʻOku ou fieinua. Pea naʻe tuʻu ai ha ipu kuo pito ʻi he vinika. Ko ia naʻa nau humaki ʻi ha vaʻa ʻīsope ha oma kuo fonu vinika, ʻo nau ʻohake ki hono fofonga. ʻI he maʻu leva ʻe Sēsū ʻa e vinika naʻa ne folofola, Kuo ʻosi. Pea ne punou hono fofonga, ʻo ne tukuange hono laumālie. ʻO e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. ʻAneafi, siʻi fakahaʻele mai sino ʻo Pātele mei ʻAmelika ki Fisi, pea Fisi ki Fuaʻamotu. Naʻa ku muimui mai ai, naʻa ku fanongo ki he meʻalele ko ē ʻa e kau polisi tatangi. Naʻe haʻu kiate au e lea ko e fakatokanga. Lele mai e kakai ʻoku tuʻu he hala, kau polisi, lapaha, hopo hake ki hala, pea fai ai e fakaʻapaʻapa. Pea tūʻuta mai ʻa e sino ʻo Pātele ki he palōkia Malia, hoa ʻo Sosefo. Naʻa tau fanongo ai ne fakapakola e lali, pea tā pea mo e fafangu. Kiate au ko e fakamanatu pē, pea mo e toe fakatokanga pē. ʻO hangē ko e mamata ʻa e kakai ʻi he hala, pea nau sio ki ai, pea naʻe ʻave kiate kinautolu ʻa e fofonga, ʻi he mahino kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa mate. Pea makatuʻunga ai ʻa ʻenau ʻave kakato ʻa e fakaʻapaʻapa, afe ngaahi meʻalele ki he kauhala. Kae ʻave he ko e mahino kiate kinautolu ʻa e meʻa kuo hoko. Fakamālō, Pātele Paeaimuli, kae ʻumaʻā Makalanga Hiva, Sekelitali Lahi, Community ʻAmelika, Hālai, kae ʻumaʻā nautolu naʻa nau fakafofonga, ka ko hono hapai mai ke fakaaʻu ʻa ʻene fakaʻamu pea mo ʻene fiemaʻu. Ne mahino pē ia, ne toutou kole pē ʻa Pātele Saimone Tionisio Moala ki he ʻEiki Kātinali, ka ʻi ai muʻa haku ʻaho, pea ʻomi pē muʻa au ki heʻeku faʻē. Ko hono fakamanatu kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ʻo e foki ki ʻapi. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakapakola ai e lali. ʻUhinga ia e tā e fale ʻa e fafangu. Ko e fakamahino, ko e foki ki ʻapi. ʻA e meʻa pē ia naʻa ne fiemaʻu pē, naʻa ne fakaʻamu pē, pea ne fakahā pē, Kātinali, ka ʻi ai haku ʻaho, pea tuku pē muʻa ke u foki mai pē ki Nukuleka ki heʻeku faʻē. ʻI ai e fehuʻi ʻoku faʻa fanongo pē ai. Pea ko e fehuʻi ʻoku faʻa ʻeke, ʻa e fehuʻi ʻoku pehē: Pātele, ʻoku ke fiefia pē he fili kuo ke fai ke ke hoko ko e pātele? Pea mahino pē ʻa e fakalanga talanoa, he ko e fehuʻi mai fekauʻaki tonu pē ia pea mo e pātele. Pea ʻoku ou tui ko hono taumuʻa talanoa fekauʻaki, ko e ʻeke, pe ʻoku ke fiefia pē he celibate life. Pe ʻoku ke fiefia pē ʻi he nofo tokotaha. Pātele Saimone, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo e kau pātele. Pe ʻoku faingofua, pe ʻoku faingataʻa. Kiate au ko e laumālie ko ē ʻo e fehuʻi kuo ʻohake, ko e tauʻatāina ʻi heʻene felāveʻi pea mo ha ʻOtua naʻa ne fai ʻa e ui ko ia, pea mo ia ko ē naʻa ne fanongo ki he ui, pea ko e ʻuhinga ia ʻo ʻene fiefia. Kiate au, ʻo Pātele Saimone, ʻa ē naʻa tau fanongo kiate ia, pea mo hono talanoa fakaʻofoʻofa ʻo ʻene moʻui fakafaifekau, fakapātele, ʻi he taʻu ʻe 45. Pea tau fanongo ai ki he tukui fonua mo e palokia, pea mo e feituʻu naʻa ne ngāue ai ʻa Pātele, lolotonga ʻene kei moʻui. Ko Pātele Saimone, naʻa ne tokanga ʻaupito kiate kimautolu. ʻI he faingamālie kotoa pē te ne maʻu ke ne vahevahe mai, naʻa ne tokanga ʻaupito ke hoko e pātele, ko ha pātele ʻoku ne fiefia. Ko ha pātele ʻoku ne fua fatongia lelei. Ko ha pātele ʻoku ne ofi ki he ʻOtua. Ko ha pātele ʻoku ne faʻa lotu. Pea ko ʻeku vahevahe ko ia, talanoa pea mo Pātele Saimone, kiʻi ʻeva atu ki ʻAmelika. Pea ko e meʻa ia naʻa ne tokanga lahi ki ai, ka ko ʻene mamahiʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e pātele. Ka ko ʻene mamahiʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e fatongia ʻo e pātele. Ko Saimone. Ko Pātele Tionisio Saimone Moala ia. Kiate au ko e faʻahinga moʻoni ia ʻoku ne ʻomai. ʻO ʻikai ngata pē ʻi heʻene tala ki tuʻa ʻi heʻene vahevahe, ka ʻoku toe fotuekina pē ia ʻi he tōʻonga moʻui fakapātele. ʻA ʻene mamahiʻi meʻa. ʻA ʻene mamahiʻi ʻa e siasi. ʻA ʻene ʻofa ʻiate kimautolu kau pātele. ʻO ʻikai ko ia pē, ka ko ʻene ʻofa ʻi he siasi. ʻOku ou tui ʻe kāingalotu ko e ui tatau pē ia kuo fai kiate kitautolu hono kotoa pē ʻoku tau ʻaofia ʻa hono fale tapu ʻi he ʻaho ni. Pe ko e hā e tufakanga, pe ko e hā e talēniti, ko e hā e ui ʻa e ʻOtua, ko e laumālie ia ʻo e moʻui ʻa Pātele Saimone Moala. Ke ne fakamahino mai pea ne fakapapauʻi mai ʻoku ke fiefia ʻi hoʻo moʻui fakamali, pea ke tokanga ki he lotu. Laveʻi ʻoku ʻi ai e kiʻi kāinga pē ʻi heni, faʻa fanongo maʻu pē ʻa Pātele Saimone, ko hoʻo taʻeʻalu ki he lotu, te ke kai ʻe koe vaʻa tokotoko he ʻosi ʻa e misa. ʻI he laumālie pē, ko ʻene ʻofa ʻiate koe, pea mo hoʻo moʻui fakalaumālie, pea mo ʻene mahuʻingaʻia ʻi he pēsona ko ē ʻo Kalisito ʻoku ʻiate kitautolu. Kapau te u talanoa, ʻe kāingalotu, kia Sione vahe 20 veesi 21. Ka kimuʻa ke u lave ki ai, tuku muʻa ke u ʻai ʻa e talanoa ko eni. Ka ko e laumālie ko ē ʻa e hifo ʻa e ʻAlo, pea ne tupu tangata, fai teunga tatau pea mo kitautolu, ʻikai ʻi ai haʻane angahala, ka ne foua e mamahi, pea mo e pekia, koeʻuhi pē ka ne hanga ʻo toe lalanga ʻa e moʻui ko ē ʻi ha toe tangata pea mo ha fefine, ke moʻui ai ʻa e misiona ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻa ʻene tupu tangata, naʻa ne fafaʻo tapu ange pea mo kimoutolu, naʻa ne ʻomi hono nāunauʻia, pea ne ʻoange ia pea maʻana. Ko e nāunauʻia ia naʻe ʻi he pātele. Ka ko e nāunauʻia fakaʻotua ʻi hono fakanofo ia. ʻA ʻene tali ʻio, ʻEiki, ko au eni, fai mai hoʻo fekau. Ko e kiʻi laumālie ia ʻoku fokotuʻu ʻi ʻolunga ko ē. Ko e faifekau au ʻo taʻengata ʻi he hako ʻo Melekisēteki. Ko e faifekau au ke u tatau pē pea mo e faifekau ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻa ʻene hoko ko e faifekau. Ka ko ʻene ʻomi e nāunau ʻo e faifekau ko ia, ke hoko ia ko ha nāunau ʻo ʻene ngāue ʻaʻana ko e pātele. Pea ko e talanoa ia ʻa Sione, vahe 20, veesi 21. Hangē ko hono tuku mai au heʻeku Tamai, ʻoku pehē pē ʻeku tuku atu au kiate kimoutolu. ʻE kiʻi laumālie ʻo Pātele Saimone, fanongo pē ai, taimi naʻa ne kei ʻi ʻEua ai. ʻAlu atu pē, pea aʻu ki ha tuʻunga, ʻe siʻi vātamaki ʻa Pātele Saimone, Tionisio Moala, pea mo tangata mahuʻinga, Moeaki. Tuʻu mai ʻa e tangata pea mo ʻene mahuʻingaʻia ko ē ʻi he fatongia. Pea tuʻu atu e pātele pea mo ʻene mahuʻingaʻia ʻi he fatongia. Pea fehangahangai ai ʻa ʻena fakakaukau. Pea ne siʻi mamahi ai ʻa Pātele Saimone. Pea ko e aʻu ko ē tōtuʻa ʻo siʻene mamahiʻi ko ē hono fatongia, heka Saimone ki he vaka, foki mai ki Tongatapu. Pea naʻa ne ʻalu, siʻi talanoa kia Pātele Sio. Talaange ʻe Pātele Sio, Saimone, ko hota ʻuhinga, pea mo hota mahuʻinga, ka ko e tokotaha ko ē naʻa ne ʻoatu e nāunau, ka ko e fakamolemole, pea maʻau, pea mo au. Talaange ʻe he ʻepikopō, foki, pea ke ʻalu kia Moeaki, pea ke ʻalu ki ai ʻo kole e fakamolemole. Ne foki ʻa Pātele, tui hono sutana kakato. Naʻa ne ʻalu ki he ʻapi ʻo Moeaki. Ko e laumālie ia ʻa Pātele. Ko e tangata naʻa ne sōtia, ʻoku fakafetaʻi pē ki he pilikatia. ʻAumai e kaungā ako ʻi he tau maluʻi fonua ʻa eni ʻoku ʻi heni ke fai hono fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ne maʻu ʻe Pātele Saimone ʻa e kiʻi laumālie ko e discipline. Naʻe teuʻi ia ʻi he ʻapi ko eni. Pea koeʻuhi naʻa ne ʻomai pē ia ke fakamahuʻingaʻi ʻi he lotu. Ka ko ʻene mahuʻinga ia ʻi he tokotaha kotoa pē ke mahuʻinga e lotu. ʻI he fakahinohino, ʻi he tokāteline, ʻi he tōʻonga moʻui ke hāsino mai ʻa e meʻa ko ē naʻa ne ʻi ai, naʻe fai ai hono teuʻi ʻa ʻene moʻui ʻaʻana. Naʻe loto pē ʻa Pātele Saimone Tionisio Moala ke vahevahe ʻa e faʻahinga meʻa kotoa pē naʻe ʻi heʻene moʻui ʻaʻana. Ko e taimi ko ē ʻoku mate ai e pātele, ʻoku ʻi ai foki e lea tau faʻa fanongo ai. Ko ʻene ʻikai pē ke ʻi ai ha pātele, ʻi ai ha misa ia. Ko e lau losalio pē, mo e ngaahi ʻū devotion pē te tau fai. Ka tuku muʻa ke u talanoa ki he nāunau pē fakaʻotua ko ē ʻoku ʻi he pātele, ʻi he taimi ko ē ʻoku ne siʻi pekia ai. Ko e pātele Saimone, ka ko ʻene ngāueʻaki hono loto ke tō ha pulopula ʻi he loto ʻo e kakai, ka ke nau aʻusia e ʻofa ko ē ʻoku fakaʻotua. Ka ʻoku talanoa ki he nāunau ko ia fakaʻotua, ko Pātele Saimone naʻa ne ngāueʻaki ʻa e loto ko ia, ʻa ʻene mahuʻingaʻia ke tō e pulopula e folofola. Naʻa tau fanongo ai, Pātele Saimone, moʻui ʻafaʻafa, ʻikai ngata pē he siasi, ka naʻe toe kau mai pē mo e ngaahi fungavaka kehe ʻi he marriage encounter. Ka ko e toe mahuʻingaʻia pē ʻa Pātele, ka ko ʻene ʻomi e hoa mali ki heʻene moʻui ʻaʻana, pea mo hono loto, ʻa ʻene mahuʻingaʻia ke fakaili e pulopula e folofola ʻi he marriage encounter. Ko e ua ʻo e fakakaukau ʻo e taimi ko ē ʻoku siʻi pekia ai e pātele, pea mo hono nāunau, tautefito ki he leʻo ʻo e pātele. Ko e pātele, ko e meʻa fakaleʻo lahi ia. Ke ne hanga ʻo leaʻaki pea ke ne talaki, pea ke ne malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he tukui kakai pea mo e tukui fonua. Ko e leʻo tatau pē ia ʻi hotau papitaiso, ko e faifekau au. Ko hono tuʻunga faka-Melekisēteki ia. Ka ko ʻene tuʻu ʻi hono fatongia fakapalōfita, ke ne talaki ʻi heʻene tōʻonga moʻui, pea ke ne leaʻaki mo malangaʻaki ʻa e kosipeli māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke fakamāʻoniʻoniʻi ai ʻa hono kakai. Ko e tolu ʻo e fakakaukau ʻo e pātele, ko e vaʻe, vaʻe tatau pē. Ka ko e feinga ʻa Pātele Saimone, pe ko e pātele, ke ne tui ʻa e hoaʻisū, ke fai ʻaki ʻa ʻene fononga, pea mei he fāmili ki he fāmili, ʻo aʻu pē ʻa e hoaʻisū naʻa ne tui, ke ne aʻu ai ki he fonua muli. Manatuʻi lelei, ʻeke he pikopō, ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu, kole mai ʻa e pikopō Jamaica, ʻi ai ha taha fiemaʻu e tokoni, ko hai naʻe ʻuluaki pole ki ai? Pātele Saimone Tionisio. Toki hoko atu ʻa Pātele Paulo ʻAmato ʻi heʻene tāupoʻou naʻa nau ngāue fakataha pea u ʻeke ki he tāupoʻou, ʻe fēfē ngāue ʻa Pātele Saimone ʻi Jamaica? Talamai he tāupoʻou kiate au, Moseniolo, naʻe ʻalu pē ʻa Saimone ʻa e kiʻi hoaʻisū ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻa ne tui pea naʻa ne lue he ʻuha pea mo e laʻā, ʻi he moʻunga pea mo e vaotā, ke ne aʻu ki he tukui ʻapi kotoa pē, ke ʻave ʻa e leʻo ko ē ʻo e ʻOtua, ʻo e kosipeli māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke fakaaʻu ki he loto fale, ka ko e ʻuluaki siasi, tamai pea mo e faʻē. ʻI ʻAmelika naʻa tau fanongo ki ai, naʻa ne fokotuʻu ʻa e ngaahi community ʻe lahi, toko 16. Pea ne fokotuʻu pea mo e kōsilio ʻe fiha. Ko ʻene mahuʻingaʻia ia ʻi hono fatongia fakapātele. Ke fakakakato e fatongia e pātele, fakahoko ia ʻi he laumālie ʻo e fiefia, he ko e meʻaʻofa fakaʻotua ia naʻa ne ʻinasi ai. Ko hono fā ʻo e talanoa ʻo e pātele. Ka ko e nima ʻo e pātele, Pātele Saimone. Ko e nima eni naʻe falō he ʻakau. ʻA ia naʻe muimui ki ai e pātele. Naʻe falō hono nima koeʻuhi pē ke fakaaʻu e ʻofa, ke tofuhia ai e māmani ko eni pea mo e angahala. ʻIkai ko e nima pē ko ia, ka naʻe toe fao mai. Pea aʻu mai e nima ko ia ki he pātele. Pātele Saimone. Naʻa ne hilifaki hono nima ʻi he mahamahaki. Naʻa ne tākailolo e mahaki ʻaki ʻa e lolo. Naʻa ne tākailolo e fānau valevale. Naʻa ne hilifaki nima ʻiate kinautolu ʻoku faingataʻaʻia. Ko e nima eni naʻa ne fakaliliu e mā pea mo e uaine. Ko e sino pea mo e taʻataʻa ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kalisito. Ko e nima tatau pē ia ʻoku ʻi ai hotau fakahinohino, ka ko e nima ʻo e ʻEiki, ʻi he ʻaho ko ē naʻa ne ʻio ai, ʻi hono fakanofo ia, pea tākai ʻaki ia e lolo, ke ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa hono kakai. Ko e ʻuhinga ia e mamahi mo e pekia, ke ne mate, ke ne hifo ki he māmani, ke ne teu tangata, pea ke ne teu fefine, pea maʻa e māmani ko eni, ke teuʻi ai hono kakai pea maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e nima ia ʻo e pātele. Ko e nima naʻa ne ʻoange ʻa e nonga. Naʻa ne ʻoange ʻa e fiemālie. Pea maʻa kinautolu ko ē ʻoku mamahi. ʻA kinautolu ʻoku faingataʻaʻia, liʻekina pea mo tukuhāusia. Ko eni ia e nima ʻo e pātele naʻa ne ʻoange. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku tangi ʻa e kakai ke ʻoange pea maʻa kinautolu. ʻI he ʻaho ni, ko e fakamanatu ia kiate kitautolu ʻa ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Tatangi e meʻa lea e kau polisi. Fakapakola pea mo e lali. Pea tā mo e fafangu. Ko e talanoa ia ʻa e folofola pea maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e hanga ʻe he tohi Ngāue ʻa e kau ʻaposetolo ʻo tala mai, kuo ʻosi. Kuo lava. Fanga tokoua pātele, kāingalotu. Kuo ʻosi. Kuo lava hoku fatongia. Kuo ne fū mai, pea kuo ne tatau, pea kuo ne inu hono kava tuku, ka ne tuku mai ʻa ʻene tōʻonga moʻui ko ē ʻoku ou vahevahe ki ai, pea maʻau, maʻa hoku fanga tokoua pātele. Ko e laumālie ko ē ʻo Toakase pe ko Tāpaita ʻi he folofola ʻa ē naʻa tau fanongo ki ai, tohi Ngāue ʻa e kau ʻaposetolo. Ko e moʻui ʻa Toakase, naʻa ne foaki e meʻa ko ē, neongo ʻene tuʻumālie mo e faingamālie naʻe ʻi heʻene moʻui, ka naʻa ne luva ʻa ʻene moʻui pea maʻa e masiva, maʻa e faingataʻaʻia. Kinautolu naʻe tukuhau, naʻa ne luva e meʻa lelei kotoa pē naʻa ne maʻu, naʻa ne foaki ia. Kilisimasi taʻu kuo ʻosi, meʻa ange Pātele Saimone mo ʻene kiʻi kau tā meʻa pea mei Nukuleka. Feifeiʻavale tapu ange pea mo Pātele pea mo kimoutolu. ʻI ai e tokotaha ʻoku ko e nima pē taha. Tā mai ʻo vaʻe pē taha. ʻOku ou tui ko e tokolahi ʻa kimoutolu naʻe afe atu ai. Neongo pē ʻene faingataʻaʻia, ʻalu tokotoko pē, ka naʻa ne mahuʻingaʻia pē ʻiate kinautolu ʻoku nofo he tafatafaʻaki. Ka ko ʻene ʻomi kinautolu ki loto ki he sōsaieti, ke tau ʻā pea ne ofongi kitautolu, ke tau ʻilo ʻa e ongoongolelei, ka ke tau ʻofa ki he kakai ʻoku faingataʻaʻia. Talanoa ia ʻa e palōfita ko ʻAisea pea maʻa kitautolu ʻi he funga moʻunga ko eni. Hanga ʻe ʻAisea he palōfita ʻo ʻomai ʻa e ʻuhinga ʻo e pātele. Ka ko ʻene vahevahe ʻo fekauʻaki pea mo e moʻunga ko ē ʻoku tau angamaheni ki ai, ka ko e ʻōlita ʻo e faifeilaulau. Ka ko e ʻōlita ʻo e fakatauʻatāina. Ko e ʻōlita ke fai ai e momoi ʻo kitautolu. Pea ʻave kitautolu ki he moʻunga ko ia, ke fai ai hotau fakamāʻoniʻoniʻi ʻo kitautolu. Fakamāʻopoʻopo ia e vahevahe kuo u fai, kāingalotu. Talanoa ki ai e Kosipeli ʻa Sione. Tau toe foki pē ki heʻetau faʻē. Tau toe foki pē kia Malia. ʻO hangē ko e foaki naʻe fai. Ko e kole ia naʻa ne fai. Pikopō, ʻave pē muʻa au ki heʻeku faʻē. Ko e lea ia pea mei he kolosi ʻa Sēsū, fefine, ko ena hoʻo tama. Tama, ko ena hoʻo faʻē. Tauange pea mo e Laumālie, folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, fai tāpuekina pē ʻa kitautolu. Kātaki leva, meʻa hake ʻi ʻolunga ke tau fai leva ʻetau kole hūfaki. Siʻi laumālie ʻo Pātele, kae ʻumaʻā kitautolu ko eni, tau tutuʻu mai. Siʻi kāingalotu, ʻoku tau tui naʻe pekia pea toetuʻu ʻa Sēsū mei he mate. Pea ʻe toe pehē pē mo kinautolu ʻoku nau pekia mo tui kiate ia. Ko e ʻOtua te ne ʻomi kinautolu ke nau kau fakataha mo Sēsū. Ke tau foaki atu leva ʻa ʻetau ngaahi kole pea mo e loto maʻu ʻi heʻetau tui. Tauange, ko e laka atu ko eni ʻa Pātele Saimone Moala, mei taimi ki he moʻui fakaʻitāniti, ʻe hoko ʻa Sēsū ko hono kaungāmeʻa mo e kaungā fononga. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakatauange ʻEiki, ko e ʻi heni ʻa e ngaahi kāinga mo e maheni, ʻe lava ke fakamoʻoni ia ki he ʻafio ai pē ʻa e ʻOtua mo kimautolu pea mo ʻene ʻofa. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakatauange, ʻEiki, ko e mamahi ʻoku tofanga ai homau loto, ʻe lava pē ke nau toe fakafaingamālieʻi kimautolu, ke mau toe ongoʻi pē ʻa e faingataʻaʻia mo e mamahi, fiefia mo e mavava. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki ē, tauange ko e fakamasiva ʻi heʻemau moʻui ʻi he ʻaho ko eni, ʻe toe fakafonu ʻaki pē ʻa e ʻofa mei he kāinga pea mo e ʻOtua. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki ē, tauange ko e ikuna fungani ʻo e moʻui ʻa Kilisitō, ʻe māmālie ʻene ngāue fakamoʻui ʻi heʻemau moʻui mo ʻemau mate. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakataha muʻa ki heʻetau Faʻē Tapu ko Malia, siʻene hūfaki siʻi laumālie ʻo Pātele, pea mo kitautolu ni hono kotoa pē. Siʻoto ʻofa Malia, ke mohu e kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ʻe Faʻē ʻa e ʻOtua, ke hūfia kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho foki ʻemau mate. Hūfanga atu ʻemau lotu ʻia Sēsū Kilisitō, ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai Māfimafi ki heʻetau feilaulau ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, fakatauange ko e ʻEukalisia ko eni ʻe maʻusia leva ai ʻe Pātele Saimone Tionisio Moala, ko hoʻo sevāniti pea mo e pātele, ʻa e fiefia taʻengata ʻi heʻene mātā ʻa e ngaahi misiteli naʻa ne faitōnunga ki honau fakahoko ʻi māmani. Mau kole eni ʻia Sēsū Kalisito, ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻEke hake homou loto. Ke tau feia ʻa e fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē, pea mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona, ʻia Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. Naʻa ne fili ke mate ka ne fakatauʻatāinaʻi e kakai kotoa pē mei he mate. Naʻa ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi kae lava ke tau moʻui pē maʻana ʻo taʻengata. Pea ko ia, ʻi heʻemau fiefia ʻoku mau hiva ai ki ho langilangi, fakataha pea mo e kau hiva ʻo e kau ʻāngelo, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa hake eni ai kiate koe, ke ke ʻafeitaulalo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino pea mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, pea ko e meʻatokoni pea mo e meʻa inu fakalaumālie maʻamautolu. ʻI he ʻamanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toʻo ai ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi, pea mo ne pākipaki pea mo ne ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu ʻo ne toe fakafetaʻi, pea mo ne toe ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo foki mo eni pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lauikuonga pea taʻengata, pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misitelio eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatua ai pē pekia pea mo e toetuʻu ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoi hake eni ki he ʻAfiona, ʻa e mā ʻo e moʻui, pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hoʻo tauhi ʻi he lotolotonga ho ʻAo, ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia ʻa e sino pea mo e taʻataʻa ʻo Kalisitō, ʻa ē ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hanga ʻo fofonga hifo muʻa ki ho Siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻo hono kakai. Pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Leone 14, Katinali Mafi ko homau ʻEpikopō, Faʻahinga Tapu, pea mo e kau moʻui fuakava hono kātoa. ʻEiki ē, ke ke ʻafio ange muʻa ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko eni, ko Pātele Saimone Moala, ʻa ē kuo ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani. Ke ke tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ki heʻene toetuʻu. ʻEiki ē, ke ke ʻafeitaulalo ange muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu. Kae ʻumaʻā e kāinga pekia fua pē, koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e hulungia ho fofonga. Ka ʻafeitaulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu e moʻui taʻengata fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, mo Sangata Sosefo ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ne nau fakahōifua ʻa e fenalalo ni, ka mau fakaviviki ai koe mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisitō. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisitō, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai hake eni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Tau faikole leva ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua, ʻaki pē ʻa e kole ko ē naʻe fai hono akonekina kitautolu ki ai. ʻe hotau Fakamoʻui. ʻEiki ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi atu ke ke fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē, ʻo feitaulalo ke tokaʻi pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga homau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga he tokoni mai ʻa hoʻo ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai homau Fakamoʻui, ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ange ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino kuo u foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa hoʻo siasi, pea ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino pea mo e uouangataha hoʻo puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio pea mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Ka lotu ke tau foaki atu e melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa e ʻĀkeno ʻa e ʻOtua ʻoku ne fua pea mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ka ko kinautolu fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ʻo e faimeesi, ko kimautolu ʻoku mau tali e sākalameta ʻo e fakahaofi, ʻoku mau hūfekina ʻa Pātele Saimone Tionisio Moala, ko hoʻo tamaioʻeiki ko e pātele. Naʻa ke fakahoko ia ke ne tufotufa hoʻo ngaahi misiteli ʻi māmani. Fakatauange ke ne fiefia leva ʻi heʻene māʻusia kakato hoʻo moʻoni ʻi hēvani. Hūfanga atu ʻemau lotu ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Meʻa hifo muʻa ki lalo, tau hoko atu. Tali hono Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua, ko e Fungani Māʻolunga. Mou ōmi kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻo tokoniʻi ia. Mou ōmi kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo fakafetaulakiʻi ia. Tauange mo Kalisito ʻa ē kuo ne ui koe, Pātele Saimone Moala, ke ne ʻave koe kiate ia pē. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ʻi he fatafata ʻo ʻEpalahame. ʻEiki ē, tukuange kiate ia e fiemālie taʻengata, pea ke ne hulungia ʻi hoʻo maama ʻo taʻengata. Tau lotu. ʻAlā Tamai, mau foaki atu siʻomau tokotaha ni ki ho toʻukupu nima. ʻOku mau loto tōnunga fakataha mo kinautolu kuo nau pekia ʻia Kalisito, pea te ne toe tuʻu hake ʻi he ʻaho fakamui, ʻo fakataha ai pē mo Kalisito ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, ko ia ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki siʻomau tokotaha ni lolotonga ʻene kei moʻui ʻi lalo ni. Ke fakahā ʻaki ʻa e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungāmeʻa pea mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kalisito. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni. Tali fiefia muʻa Pātele Saimone Moala ki Palataisi. Pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fefakanonganongaʻaki ʻa e loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo siʻomau tokotaha ni ʻo taʻengata. Mau kole eni ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tauange Pātele Saimone Moala, ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki Palataisi, ke fakafetaulaki mai kiate koe kau maletile, taki koe ki he kolo tapu, Selusalema foʻou, ʻia mo taʻengata. ʻĀmeni. Teuteu leva.